Терчы былгӕрон хъуамӕ фӕстӕмӕ муниципалон исбонады скондмӕ бахӕссой, ууыл дзырдтой прокуратурӕйы сӕрмагонд ӕмбырды. Промышленнон районы хайады кусджытӕ сарӕзтой басгӕрст ӕмӕ рабӕрӕг кодтой, муниципалон зӕххыл нымад чи у, уый ӕнӕзакъонӕй кӕй систой. 2013 азы Дзӕуджыхъӕуы администраци хи куыстуатӕн хаццоны радта 4000 квадратон метрӕй фылдӕр зӕхх. Ис Чкаловы номыл хиды цур. Хъуамӕ дзы арӕзт ӕрцыдаид ӕхсӕнадон хӕрӕндон. Уыцы проекты бӕсты хи куыстуат дзы самадта чысыл бӕстыхай ӕмӕ йӕ льготӕты хуызы балхӕдта. Йӕ аргъ слӕууыд 105 000 сомы. Ахӕм цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ бахъаст кодта тӕрхондонмӕ. Уым уынаффӕ рахастой, зӕхх ӕнӕзакъонӕй кӕй ауӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ бадзырдӕн тых нал ис. Фӕлӕ дзы иу фӕзилӕн разынд. Цалынмӕ фӕткхалӕн митӕ бӕрӕг кодтой, уӕдмӕ йӕ зӕххы хицау ӕндӕр кӕмӕндӕр ӕрбауӕй кодта. Ӕлхӕнӕг та курдиат балӕвӕрдта ӕмбӕлгӕ уагдонмӕ, зӕхх регистраци кӕм кӕнынц, уырдӕм. Прокуратурӕйы ӕркасты размӕ уыцы хъуыддаг ног хицауы къухы бафтыд. Ӕлхӕд ӕмӕ уӕй кӕныны бадзырдмӕ гӕсгӕ зӕххы хайы аргъ у 1 100 000 сомы. Афтӕмӕй та экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ аргъ 35 милуан сомы у. Зӕххы ног хицау прокуратурӕйы уынаффӕимӕ разы не сси. Йӕхи йын куы ӕрфарстой, уӕд та Уӕрӕсейы Конституцийы 51-ӕм статьяйыл ӕрӕнцад. Бӕлвырд у, уыцы бадзырд уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй зӕххы хай фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы исбон ма суа. Йӕ ног хицау йӕхи закъоныл хӕст адӕймаг хоны, афтӕмӕй прокуратурӕйӕн алы хуызы цӕлхдуртӕ арӕзта, цӕмӕй ма базоной, куыд ӕй балхӕдта уыцы зӕхх. Кӕцӕй йӕм уыд ӕхца, уый дӕр бӕрӕг нӕу, уымӕн ӕмӕ кусгӕ никуы кӕны, стӕй амалхъом адӕймаг дӕр нӕу. Ныртӕккӕ прокуратурӕ балӕвӕрдта курдиат Промышленнон районы тӕрхондонмӕ, цӕмӕй организаци «Лимузин» ӕмӕ хицӕн адӕймаджы хсӕн цы бадзырд фыст ӕрцыд, уый ӕнӕзакъоныл банымайой ӕмӕ зӕххы хай фӕстӕмӕ байсой. Ныр та уал тӕрхондон кӕсы курдиатмӕ.